Bila kita fokus kepada susah, kita fokus kepada kepayahan, of course kita akan berhadapan dengan ujian yang berat. Sedangkan orang yang bijak, mereka tahu ujian dari Allah, tanda sayangnya Allah kepada mereka. Ujian dari Allah adalah sebenar kekuatan untuk mereka balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Hari ini kalau kita renung-renungkan, kita fokus ujian dengan tidak balik kepada Allah, minta pertolongan dengan Allah, mana mungkin kita jadi orang yang tenang, bahagia, aman, damai. Ya. Sebab itu bila dia dihantar oleh ujian oleh Allah SWT, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, terang dan jelas ujian dari Allah. Terang dan jelas ujian dari Allah. Penyelesaian dari Allah, betul tak? Maka perbuatan kita, proses tadi kena balik kepada Allah. Bagaimana proses dia tadi? Berdoa kepada Allah, bersujud kepada Allah, tanda syukur, tanda sabar. Bagaimana? Semuanya kena datang dalam tindakan. Bukan kita dengar cerita sabar tapi kita tak ambil langkah untuk sabar. Ya, kita dengar tentang bersyukur, kita tidak lakukan syukur tadi macam mana. Jadi kita kena terima kasih kepada Allah. Bila Allah bagi ujian, penyelesaian juga pada Allah, maka balik kepada Allah. Dan Nabi SAW pun telah mengajar kita. Nabi mengajar kita apa? Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Nabi SAW mengajar kita tadi, ya, untuk banyakkan berdoa. Ya, Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Alaq, Allah sebut apa? Wasjud wa tarib, sujud dan dekatkanlah diri kamu dengan Allah. Ya, Allah tu sangat dekat dengan kita, sahabat. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Ya, Allah itu lebih dekat daripada urat leher kita. Sebab itu kita kena ingat, kita kena banyak berdoa. Kerana doa tadi adalah senjata. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-du'aul silahul mu'minin. Allah juga berfirman, ud'uni astajib lakum, berdoalah kepada aku nescaya aku perkenankan permohonan kamu. Ya, doa yang bagaimana? Ya, doa dalam keadaan apa? Wad'uhu qaufan wa tama'an, berdoa dengan rasa takut dan penuh pengharapan. Hidup kita hari ini, kita dilahirkan tadi untuk menyembah dan beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia itu selain dari menyembah dan beribadah kepada aku. Ya, maksudnya hidup kita dari celik mata awal pagi tadi sampai sekarang sembah dan beribadah kepada Allah. Ya, bangun awal pagi mendoakan semua orang. Ya, kita bangun awal pagi, jaga-jaga saja sebelum mandi tadi, ya Allah, kejutkanlah ramai-ramai kawan-kawan yang masih tidur lagi, yang masih tak bangun lagi, ya Allah. Ya, pilihlah mereka sebagaimana engkau pilih aku, ya Allah. Ya, kita berdoa kepada Allah. Ya, kita bangun pagi tadi, kita nak buat persediaan, contohlah kita nak bermunajat, ya Allah, kejutkanlah saudara-saudaraku yang masih lagi tidur selesa, ya Allah. Ya, pilihlah mereka sebagaimana engkau pilih aku, ya Allah. Kenapa? Sebab Nabi SAW dah berpesan, kena banyak berdoa. Doa ini boleh mengubah takdir, sahabat. Ya, doa boleh mengubah takdir. Ya, bila kita meletakkan hakul yakin yang tinggi kepada Allah. Hatta doa tadi juga main peranan atas usaha kita tadi. Doa itu adalah salah satu usaha yang paling dahsyat. Ya, senjata yang sangat hebat. Nabi SAW bersabda tadi apa? Ad'uni wa doa silahul mu'minin. Doa itu senjata orang mukmin. Ya, manakala Nabi juga telah bersabda, ya, seorang hamba itu atau orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, wa huwa sajidun, ya, tatkala dia bersujud, ya, fa'aksiru du'a, maka perbanyakkan berdoa. Ya, sujud, kena sujud banyak pada Allah. Bangun awal pagi, sujud lama sikit, berdoa pada Allah, ya Allah, terima kasih, ya Allah, mula-mula berterima kasih pada Allah. Ya, ya Allah, terima kasih kerana masih pilih aku bangun pagi ni, ya Allah. Ya, terima kasih, ya Allah, kerana masih beri peluang kepada aku bersujud kepadamu, ya Allah. Ya Allah, terima kasih, ya Allah, kerana menjadikan aku pilihanmu, ya Allah. Sedangkan aku masih banyak lagi dosa kepada engkau, ya Allah, tapi engkau bagi peluang pada aku, ya Allah. Ya, mengapa mereka ini menjadi pilihan Allah? Yang pertama, mereka berusaha. Apa dia usaha mereka? Mereka tinggalkan dosa-dosa, maksiat mata, maksiat telinga, maksiat lidah, maksiat tangan. Mereka sibuk guna mata memandang kalam-kalam Allah Al-Quran. Mereka sibuk lisan tadi membaca Al-Quran. Mereka sibuk mendengar kalam-kalam Allah tadi Al-Quran. Ya, maka hati tadi terbela, terjaga. Maka Allah pilih mereka untuk bangun bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu hari ini kalau kita renung-renungkan, kita selalu sungut, Ustazah, saya ni susah nak bangun pagi.
Ustazah, saya ni susah nak bangun tahajud, saya susah nak munajat, apa perlu saya buat? Tinggalkan dosa-dosa hati, ya, tinggalkan maksiat hati. Macam mana maksiat hati tadi? Mata bermaksiat, hati rosak. Telinga maksiat, hati rosak. Lisan buat maksiat, hati rosak. Tangan buat maksiat, hati rosak. Kerana hati tadi akan collect apa saja yang kita buat tadi, daripada mata, telinga, kaki, tangan, everything. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Sebab itu dalam hidup kita, kita kena ingat sahabat, ya, kita adalah sebaik-baik kejadian. Bila kita ini sebaik-baik kejadian, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kita kena merancang sebaik mungkin agar kita balik kepada Allah dalam keadaan yang baik, dalam keadaan Allah redha dengan kita.